Enw yw Osian Leas, fi'n astudio Wleidyddiaeth Rhyngwladol a fi'n dod o Llyngysil. Nes i fynd yn rili hawdd i setlo yn Aberystwyth, achos bod e'n cymarol agos i adref. Ond yn bennaf, o'n i'n teimlo bod Aberystwyth yn lle crysawgar iawn ta beth, a bod e'n hawdd iawn i unrhyw un setlo yma, achos fel y pobl sydd yma'n barod a fel awyrgylch y lle. Mae tipyn o ddiwylliant ar gynnig gan Aberystwyth, ac ni'n teimlo fel fi wedi bod i nifer o ddigwyddiadau yn y Canolfan Celfyddydau, ond hefyd mae'r undeb y myfyrwyr yn cynnig fel nosweithu comedi ac yn y blaen. A mae wastad fel darlithwyr gwadd i gael yn yr adran gwleidyddiaeth hefyd, so mae'n digon i wneud. Nes i dewis Aberystwyth achos gymuned Cymraeg cryf oedd i gael yma, y lleoliad a fel y dre hunan yn gyffredinol a safon y cwrs, fel bod gan yr adran wleidyddiaeth yn Aberystwyth gydnabyddiaeth rhyngwladol o safon sydd ar gael yma. Fi wedi astudio mwyafrif lleithol o modelau trwy gyfrwng Gymraeg a Saesneg, fel cyfyniad o darlithoedd Saesneg, seminari Cymraeg, neu weithiau darlithoedd Cymraeg hefyd. Fi hefyd wedi bod yn cyflwyno rhan fwyaf o'n waith trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n teimlo bod hwnna'n ffydd i mi fel siaradwr Cymraegaeth gyntaf, achos bod fi'n mwy cyfforddus yn defnyddio iaith gyntaf. O rhan anfanteision, byddwn i'n meddwl bod defnyddio termau yn cymryd tamyn bach amser i ddod yn gyfarwydd gyda. Ond ar y cyfan, mae fe'n brofiad llawer mwy gwerthfawr gyda astudio'n ddwyieithog. Mae'r adran gwleidyddiaeth yn Aberystwyth yn cynnig lot o gyfleoedd o fewn yr adran. Fi wedi cael cyfle i fynd ar y gemau argyfwng yn fy ail flwyddyn, sydd yn brofiad da iawn. Mae'n brofiad da i gymdeithasu gyda myfyrwyr arall, ond hefyd y staff sy'n mynd ar y gemau. Hefyd fi'n bod yn cymryd rhan gweithgar iawn yn y Cymdeithas Wleidyddiaeth Cymraeg Aberystwyth, sydd wedi lleoli yma yn yr adran, trefnu cyniawau a darlithwyr gwadd ac yn y blaen. Byddwn ni'n tybio mae'r gymuned clos sydd yn bodoli rhwng y staff ac myfyrwyr yma, achos bod nifer bychan o darlithwyr sy'n siarad Cymraeg chi'n dod i nabod nhw'n dda dros y termydd sydd yma, sydd yn fanteisiol iawn trwy gyfrannu eich gwaith a dod i gyswllt efo nhw. Chi'n teimlo'n mwy cyfforddus yn trin a trafod materion gyda nhw. Jyst yr ymdeimlad sy'n gael yn y dref ar brifysgol, byddwn i'n meddwl. Mae fe'n deimlad cynnes iawn, crysawgar iawn ym Mhonban. Boed bod chi allan yn y dafarn yn y llyfrgell yn gweithio, neu bod chi jyst yn eich darlithoedd. Mae'n deimlad fel cynnes, crysawgar iawn i gael yma.